Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa gital video-ni ripengrang, na·simang da·alde an·chingni A·chik a·songo ong·anggimin obostarangni gimin na·simangna video ra·baenga. Uni gimin je batanggimin somoirango 4, 5 tarikrango je A·chik a·songo ba Garo Hills-o je obostarang ong·achim, ian aiao inmangipa nikronggijagipa obostarangko an·chingni mikrontangchi da·o nikna gita man·enga. Uni gimin ia somoirangna anga indine aganatna gita kusi ong·begen. Aue beben bang·arangan badita man·a, jerangan tangka paisachi, bilchi jakchi uamangna dakchakna gita re·angengachim. Jerangan tangka paisa dongachim, tangka paisani gita dakchakatenga. Aro jerangan tangka paisa ong·jaoba sepangjolni area-rangde, an·tangtangni bilko jakko jakkaleba uamangni nokdangna rike chu·e on·na gitaba re·ange on·na gita man·aigenmo. Uni gimin ia dakchakaniara chol ba baditaba chol donga. Uni gimin aro ikoba bilko jakkoba dakchakna man·jaengode aro tangka paisakoba na dakchakna man·jaengode, uchiba uchiba na dakchakna chol ong·jaenga ong·ode, uan an·chingni gisiko bi·anian ong·gen. Uni gimin na noko dongeba ua bi·achi na dakchakna gita man·gen. Uni gimin an·ching jerangan tangka paisachi aro bilchi jakchi re·ange due on·gilao bilsokjaengachim aro man·pajaengachim, uandakgipana na·simangko mol·molatenga. Na·simangba gisiko je nokdangrangan indakgipa dal·begipa a·sel ong·achim, nikronggijagipa aiao inmangipa obostarangona uamang chagrongachim, na·simangni gisik ka·tong gimikchi, na·simang uamangni nokdangna, uamangni ba·rima ba·skana, na·simang gisiko bakrime, na·simangba gisiko nange, na·simang bi·pachina ine na·simangko mol·molpaenga. Uni gimin ian an·chingni on·gilpaanide ong·gen, jerangan bi·anio gisik nangachim, na·simang bi·anio na·simang on·gilatna gita man·gen, bi·achi, aro jerangan tangka paisachi na·simang dakchakatna gita man·genchim, uan tangka paisachi dakchakatna gita man·gen. Uni gimin na·simang sakantikon dike mol·molatna kusi ong·a angni channel-ni gita. Na·simangni ka·tongo, na·simangba na·simangni gisikonin, na·simangba uamangni nokdangna, ba badita nokdang, badita uamangni songba gittimo a·sel obostarang ong·achim, uamangna na·simangba gisikonin, na·simangba bi·achi Gitelo mol·molatpachina na·simangko mol·molata. Uandake an·chingni a·dokni Chief Minister-ba namen rake kam ka·enga. Rama jal·ang namja ong·oba, an·tangni ja·achiba re·tingtingeba ua kam ka·enga. Namgipa, bimjipgipa Chief Minister ine an·ching nikatna gitaba man·gen. An·tangni Chief Minister-ni rank ong·genchim ong·oba, ua adita duk mikchirangko grongna ua an·tangko suruburu dakesa ua grongna gita re·angenga. Uandakgipa namgipa Chief Minister an·chingna ong·aha. Man·a dapate ua neng·nikenggipa nokdangrango ua grongna gita jotton ka·gen inemna ua aganenga. Uni gimin hai bini re·e due kam ka·anirangko an·ching dikdiksa niangna gita man·gen. Anga an·tangba ia dingtang dingtang biaprangona knal personally visit ka·gen aro man·a dipet ia area-rangko anga cover ka·na anga jotton ka·gen.